Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Virginia. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Mamartek ti amak. No sa dino ti ayan ti arak, isumet ti ayan na. Tunggal adda okasyon nga atindaran na, ket kanayon anabartek nga agawid. Dayta nga aramid na ti saan mi apagking kinaawatan nga agama. Tano kasano ti kinaulimak ni nanang ko, kastamet ti kinaunget ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Virginia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adaman pangibaunakan ka, Virginia, anak ko. Kasangsangpet ko laang nanang. Sa dino ko matipangibaunan nyo kanya kaya? Sukunam ni tatang mo. Anya? Agi inumdamanan iti ayang tigayem na. Sigurado ang nabartak man ng dayjay. Jack kaya ti mapanijay nanang. Sigurado ang nabartek man ng dayjay. No saan nga agawid ti amayo, datayon tumot laang ti agparikot. Ni Ellen latan ti baon niyo nanang. Apay asyak ngay. Ungtanak ni tatang No siyak ti mapan, sigurado asaan nga agawid dayjay. Anya lakit di matanday ta nga asawa yun nanang. Day tala agbarbar tagtam mo nga aramida. Anya dararamidan nyo ang duwa di timpala ni kumpare. Tatang, agawid tayon. Nakainom kayon. Imbaon na kami ni nanang amang sukon kada kayo. Anya, imbaon na kayo ni nanang iyaw. When tano at dadakas ang mapasamak kada kayo, may raman kamin tumanan nga agparikot. No maaksidente kayo, aggastos tayo manan. Kabalak ta agawid. Anya kay lakit din na ya. Sumurot kay kit din kada kami, tagawid tayon, rabiin. Sana ka agawid. Kitkitaan yung ado pa ti arak nga inumon may. Makaammo kayo. Pasino ti parparigatan niyo? Agawid takit din, Ellen. Sige, manang. Ni tatang yung ay. Di na kaya ti agawid, nanang. Anya, Pagsasawan niyo man ngamin dayjay, nanang. Di kay ngamin agul-uli maklatan Panunutan niyo asaan ahusto ti aramidan na. makauma nga rod ti agsasao, tawan mo't denggan na. Sulpang mo't dayjay amayo. May kaman pa'y Virginia. Apay manan. Mapan ka man ni J-Store ni Antim Susan. Apay ka dayjay, tatang. Ada klase mi ita. Gumatang kay tilako ng ice cream day. Anya? Awanan ti ado asaw. Alam tinabat-bati akwartak. No manuti umanayan na, isaw ti katangam. Agawa ama. Kasino ngamin tinangibagang agbartak kayo? Awanan ti ado asaw ko nakmay. Mapan kakid din tap no malpasay. Abaw, kanya taginatang mau. Ice candy, apong. Ay skinde, kat bigbigatan. Impagatang ni tatang, apong. No kasta, nahangover manan ni tatang yaw. Kasta nga rod, apong. Talaga dayjay ataaw. Awan tinangdanggan na asaw. Naasam nga rod iti arak, apong. Kasla isumat ng tipan nakadanom na. Saan amabutang? No tinalabas a panagin inom na iti arak, ti pakaalaan na iti sakit na? Dayta ti makagapo no apay akanayon anapudot ti ulok ni tatang, apong. Amo namat nga awan gastusan mi no maospital. Ngam no apay adi na ay wanan ti salunat na. Ay na, marurudak launa yan kani tatang. Uray syakmat, manang. Day talag barbar tagtiar aramidan na. Saan ang mabutang no agsakit? Dayta nga rudkat, manang. Delikado mat lang tinalabas a panaginom iti arak. Naimbag ko man, no ada kwarta na pagpaagas na. Awan mat nga rod. May sapay dayta, manang.
Maminsan pa'y nga ramidan na tikas jay. Talaga sung batak manan. Ibaganan tumanan nga awan ti respetom kan kuana. Makaumawat nga min. Ni nanang, agul uli maklatan. Nauma siguron dayjay. No agul uli maklaang ni nanang, di na namnamain akas jay matyaramidag. Nalakaak ang makapungtot. Nang runa no siyak ti parparigatan na. Anya ti bagayo, nanais ka? Ada ka din ni nanang yaw, Virginia. Awan dito'y balay, nana. Ada na panan na. Apay ka di? Umutang ako ma, no ada kwarta na. Kasapulan mi ti kwarta ita. Anyat na pasamak, nana. Ay, ipa-hospital mi ni uncle mo. Apay ni Uncle Tonyo. Anyat tinapasamak kan kwa na. Ay, darikrik nahaan na. Kemaro ti sakit na, gapo iti nalabas apan naging inom na iti arak. Di mi paikit di sigurado ang mga noada pa'y dado maasakit na. Ni, delikado dahi tanana. Ay, wan nga rod. Mabit lang nga na, taawagak ni nanang. Sa ludsudag, no adda imbati na akwarta dito'y balay. Agtugaw kayo pa'y nana. Umayak man apong. Awan klase yung itaya, Paok. Awan apong. Dito yak nga review tada ni tatang ijabalay. Disturbo manan. Nang runa kat nakainom. Ay, uwan gayam. Puno ka di tinadamag kao. Ana ospital ni Tonyo akarobayaw. Wen tatang. Anya kanu nga iti sakit na. Di ko na ninanais ka kat ada fatty liver na. Kapo iti nalabas apa naging inom na. Kan ada ka no sigod asakit na iti kidney. Ay, day takit din. Kimaro tanalabas met nga minti pa naging inom na iti anak. Dahil ako mati pagadalan ni tatang mo. Saan pa'y nga amo ni tatang ti may papan iti pan naka-ospital ti anak ni nanais ka. Ngam ibagak to ken kwa na apong. Bareng agbuteng. Ni tatang ngay. Rimwarmat manang. Sa di numanan tinapanan na? Di na matimbaga. Saan ako na nagdamag Tano aramidak ti kasta. Sigurado nga agungat kanya. Ay, una yun ni tatang. Kasano, no day tamanan ti pakaalaan na iti sakit na. Saan ko pa'y anay bagakan kwa na tinapasamak ka ni Uncle Tonyo? Di na amo nga da iti ospital ti karuba tayo. Di na amo nga aywanan ti salunat na. Adda ay kwarta na pagpaagas na no agsakit. Ti sweldon to siguro tinamnamaan na. Numakaturpos kanto manang. Ay awan no agsakit ni tatang, awan lat amukon. Karkaro nga agrigat tayo. May lumlum tayo iti utang. Lakas ang biyag ko, tintin mo akalak ama. Dayta! Dayta! Tibagbagak ka na kayo, tatang! Nay, apaya na pudot ti ulom. Kataumot dagas nga raramidak. Agkan-kantak lang madenggam kindi ti kandak Naulpit adawan. Di nyo na damag tinapasamak iti kaaruba tayo, abadayo ang mamartag, tatang! Sino ang karuba? Ni Uncle Tonyo! Ada iti ospital, takimaro ti sakit na. Nanayunan pa'y kitdi, Aniya? Isu nga itapay laeng, agpanunot kayon, tatang. Nang runak at awan kwarta tayo apagpaagas yo. Ano mga may sakit na dyan, Tonyo? Kitain nyo Ang mga nointon madamdama, kat aganay-anay kayo matditan. Amuyo mat asaan tayo abaknang. Masapul nga aywanan tayo ti salun at tayo. Taawan pagpaagas tayo no agsakit tayo. Saan manasakti butngam si Virginia? Saan kayo abot-but ngan, tatang? Ibagbagak lang ti pudno. Tano agsakit kayo kat baybayan kayo, sigurado ada kami akabalayo ti mapadaksan.
Kasta unay ti suron ni tatang mo kun ka anak ko. Nasakit tinakam na, itinaibagak kan kwa na. Wen, Anya ko mati pagsakit ang tinakam na, kat pagimbagan naman. amo matan ni tatang mo. Kaslaawan panunot na nudaduma. Di pa'y agyaman ta isakit ko. Day tanga rod ti saan na ama panunot. Apay, ada pensyon na ya. Awan nga rod. Kasano ko maamadaan iti pensyon. Kat awan matrabaho na. Day tangarud, nanang. Awan ti pagpaagas na, no agsakit ni tatang. Awanan, nanang. Karkaron a may lumlum tayo iti utang. Day ta kumaa ti panunutan na. Saan aga po tada kami ka ni Ellen anam namaan na nga agtrabaho para kenkwana. Kat dinan aywanan ti salunat na. Amo na lang arudan nga agrigrigat na tao. Inyawid yung matgaya man ni Uncle Tonyo, nana. Ay, awanan ti anak ko. Anya ti kunayo, nana. Pinanawan na kun ti anak ko. Kunak man numadama nga agpapaagas, nana. Ay, saan ka dumutin akabailan ti agas? Anya. Yawan tumot nga mindang-danggan na asao. Patibkaran nyo ti pakinakam yun, nana. Agyaman aklaunay, balasang ko. Ada kayo matgayam dito'y balay, tatang. Apay ka di. Apay adi kay na panditalamayan. Ado ti arak ijay, tatang. Ano lang Agin kayo pa'y laeng. Amok akailiw ti bagiyo ti arak. Taiso ti nakairuaman niyo. San mate? Nadamag yumot siguro no anya tinapasamak ka ni Uncle Tonyo. Adamatan kada kayo. No ituloy yu pa'y laeng ti kastangar aramiden yo. Kaya't ko tagpa-check up. Apay nga agpa-check up kayo. Adarikrik naan nyo. Awan ba't kit di? Ang mga nojak laam mo kat adamat gaya man sakit ko. Apaw, pinagsasawam ka numanan ni tatang mau. Pudno day taapong. Isaw tis istoryaan na kanyak, hindi may dito'y balay. Tanagistorya pa'y gayam kada kayo. Anya nga itimbagbaga gimura manan kanya. Saan matkit dahay? Inistorya na laang dagiti imbagbagam kankwana. Barang agbutang kumamatan Tinaibaga na kanyak, kahit agpa-check up ka now. Kaano ka no? Eh, jak lang amu isumat tinadakamat na kanyak. Amo damat gayam ti agbutang. Ngam no bagbagak, idi kat sumungbat pa'y laang. Kunaklakit din no rimwar kayo manan. Saan? Tinarimaan ko tiri daw kung tawa tayo itay. Nasayat mat no kasta tatang. Tapno maragsakan mat ni nanang kada kayo. Wala? Ada nag-birthday akalugaran tayo. Apay, saan kayo anapan? Saan? Ta nagpa-check upak at ada ka no fatty liver ko. Ang mga nanyapat ni mapasama kanyak no ituloy ko ti panagin inom ko. Makita yu day tatang? Iso nga rod ngagkontrol akon. No sa anak nga agbalbali ko. Ang mga no sakmertan ti sumaro no amalamayan. Ni tatang ngay nanang. Aday ti silid mi, nakaturog. Manumatan makikaruba. Agkontrol ka numatan. Usto no aramiden na ti bagbagana. Panagkunakat seryoso mat ti amayo itar aramiden na. Rumbang laang nanang. Kas kanayon ko nga ibaga. No ammo na nga awan kwarta na pagpaagas na, ay wanan na ti salunat na. Uray da kayong matlaang nanang. Kasta mo ti aramidak, anak ko. Narigat no agsakit kayo. Kaasyan na kami ka ni Ellen, nanang. Manula ang ti sweldo mi iti makabulan. Kurang apagpaagas yu ti sweldo mi no agsakit kayo. Maawatan ka, anak ko. Ada ka no ibagayo kanyak tatang. Anya dayjay. Ang nakwartam nita anak ko. An-ano nyo ti kwarta?
Agpagatang ako may titulskin ka. Tools? Anya tools, tatang? Tarimaan nagkumati na dadaal nga electric fan tayo, no, mabalin pa'y Ikan kayo laangan iti kwarta, tada kayong ti makaam mo agumatang. Jakmat ammo no anya at tools ti kasapulan nyo. Ay, yaman ako na yan ako. Tapno, andaman mo't liwliwak dito balay. Tapno, saanan nga arak ti sangsangwag. Sipod idi, saan na nagbartek ni tatang? Saan kami meten nga gap-apa? No kasta nga dati okasyon nga atindaran na, kat limpyon nga gawid. Adda dagiti gundaway ang makainom lata, ngam amuna meten ti agkontrol. Alakastan kitagyaman nakiting kay panangin drama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Virginia. Pagayam Virginia, nasaya at launa ita nagbalbaliwan ti amam. Tati kanayo na panagbartek na, saan anasaya at ti ibungan na. Nang runa, iti salunat na. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Virginia. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.